Bavuze ngo abandi guti kurongora bitera bibapfamo. Uraho ni we ndongoye cyane, nije namurongoye. Umva ko amahera agahera amenyo yo kuzurirega ngira siyo mbona je nkora muri bese. Urumva hirya ejo ninavuga ko tugomba duhiga undi mwana wa kabiri, cyo baza kumugisha inama: umwana wa uremeye ugasanga n'undi mwana bigenda gute? Ukorera amahera ukicwa n'inzoga yoba kumariye ikihe mwe? Umwana aho ngaho twivugira. Ubwo n'ubugono ega yemwe, kwicwa n'ameru kandi utunze imbwa, nibyo byo twovyitwa iki? Agafoto kantotse kweli. Wewe. Kuriko mba nkeneye two gushira kuri WhatsApp. Abari muri Kuri status. teragateka. Kandi na cya kigore cy'amabinga. Ai, batoze togwa n'iminsi. Oh la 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 ya. Muranzindukiye, ndabona mengo wa ibintu bibaye sérieux. Rero none nkawe wa mugabo uzinduka wicaye ngaho atana kimwe ushaka gukora, zana regulation, uno musi tuza gufungura gute? Ura hanze niburiye nayo urumogi, nawe uje kumbaza ngo amahera y'irasi. Urabura n'ivyo mbarira, uriko urazana urumogi ngaho ndiko ndagusaba ration. Urahanze usha, urahanze. Imana ishimwe, iwanyu ni ngaho ivumbi, uragenda n'amaguru uraza kujya iwanyu. Ibyo ndibuza kuza kuvumba mvumbi iyo ntazi shani iyo ndibuze ikura cyagukuye iwanyu ntukizi, zosubirayo wiruka. Eh, subirayo aho uriko urambwira ko jewe noja ifumbi ngo ngiye kuzana ivyo kurya wanzanye kugira ngo ntunsumire. None jewe twari twasezeranye se, niba buri ration ko uzoca udurankarira nk'uko rya twasezeranye ko tuzobirondera twese. Jewe twari twasezeranye neza yuko tuzofashanya mu rugo, ariko wowe uzinduka wicariye ngaho gusa. Uzoza uranga imitsi. Ndakurya imitsi? Eh. Aho uzinduka wicaye ngaho nokurya imitsi gute udashaka ahubwo gukora? ce ndakira. Uza urazinduka uja gukongereza amagufa kumbabura aho kuzinduka ngo tuje ku kivi. Ubu turi muci mama, ubu turi muci kandi turi no mu muci. Bamubwiye ngo muci ntibakora. None ntibafungura. Ce nkora hehe nje kwiye? Ahubwo urananyibukije, ushaka amahera. Shaka amahera nyene. Ushaka amahera. Shaka amahera nyene nje gusuma. Nani ishimwe, umviriza, ujya kuba waraje ngaha mw'uyu muji rero nturaje ngo uze uranyereka iyo nzobe yawe. Ya, arisaba mu mutwe dukore nka porofeseri. None ja ku kivi nyene dukore. Zana ibege hajya nkwereke, zana irya shakoshi mu nzu, ntushaka amahera? Niyo nshaka nyene. Zana ishakoshi mu nzu rero. Reka ndayizane, hanyuma nk'ayo mafaranga urabe ko ibindi byose bidahera. Bavuze ngo abandi guti kurongora bitera bibapfamo. Uraho ni we ndongoye cyane, nije namurongoye. Umva ko amahera agahera amenyo bagore bo mw'iyi minsi sha, ujya uwarongoye arihuse, yihuse nk'uwapfuye kweri. Wowe urayizanye. Akira none sibege wantumye. Umviriza rero, bisaba mu mutwe yo kuzurirega ngira siyo mbona je nkora muri bese cyaho ikibazo ko nkora muri beru. None uba ugomba ndayisabe? Mviriza sisa, twashakanye ngo dufashanye, wavuye mu rubavu iwacu utanye no kunsaba ibyo urya, narakuremeye imbavu zose baraguhaye abantu nimunashiba wari ukwiye uza uransumira. Umviriza, none ishakoshi. Ndayibona. Ngomba twigira abakomisiyoneri, urabyumva? Abakomisiyoneri? We nakubariye, tugomba twigira abakomisiyoneri, ugomba wigira umuntu yaraje kugura inzu. Urumva? Je nanje byitwa ko nari umwanditsi. Wewe. Nkomeza kugenda hose ukundi, wewe turasohoka hajya hanze twigire uko mengo urupangu dupangishije twari tuje kurugura, siko? Urupangu uru nyene? Amugore we, mbega bwana bwawe uri hehe we babu? Ngira ngo ari hariya mu kigo. Yagiye guhinahina, yagiye guhina ziriya sombe wishinga kumugaburira, ziriya sombe haba harimwo fenereka bwana wanje bamugize ikijuju. Reka ntuze we, hari igihe wosanga yagiye kurondera utwatsi twa ya mpene. Impene ahubwo ndaheba ijya ndayijya ku mugoroba. Eh. Zabaza witonde, tugiye gukorera 10 miliyari canke 20 miliyoni, uzawuzana ihene y'imiliyoni y'iraki zingahe? Wewe ugiye kugira kwibega amahera, duhagarara kw'ibarabara nitwabona abantu barenganye, urabyumva? Je nico ngenda ndabazane, byitwa yuko twahize abantu batwandikira tukababura, twahize abantu bari bugira iki? Bari butwandikire. Nibyabona nibamara kuza, w'ikintu uza gukora si ikindi, uhavuza kunyicira idiri wa mugore we. Ayica gute kandi turiko turavugana ukuntu biza kugenda? Hirya y'ejo muri sosiyete nababwiye ati we nibaza basanga atariho ndi. Basanze ariho ndi, ubabwire ko ndahari. Ushobora simubwira urya muhungu wawe ngo ntaza, nibaza ubabwire ko ari indani. Uze usubire uturababwira bari mu nzu, duca twicana. Eka ntuze we ya Jesse nabivuze. Reka ibyo tubivemo, bataretse kabagaseka. We babu, we babu, nyumvira wa muhede wa nabi. Ça, mon père. Eh, mère. Eh, nere ndaguhamagara inshuro zitaranyita wa mushenzi. Papa, nari kure hariya nyene, ukuri kw'Imana. We ntubizi ko ari we wa Umeze nka nyoko. Oya, mama, papa. Umeze nka nyoko. Gushwana na mama Ko burya ntuze si we byiza, nukuri n'ukuri uza urambwira kw'Imana. ayo majambo ngo umeze nk'abana. Umeze nk'umwana nyene. Gute wenda kugira ibanga ukaza kuribwira umwana wawe? Wumva hirya ejo ninavuga ko tugomba duhiga undi mwana wa kabiri, cyo baza kumugishirana umwana wa uremye ugasanga n'undi mwana, bica bigenda gute? Papa, ku rukundo ndagukunda. Burya ntubona ko natoye wowe twirabura kumwe? Kimwe sha mbeho nomenya gute kuri wanje atari nyoko yakunze? Ehe, ehe, reba. We ntidusa no mu muryango wacu, nta muntu ariyo basa nawe. Ubwo nyoko azombwira iyo yagukuye. Munkurikire se, tora ishakoshi nuyambara. Yeah, papa, no munsi. Ko ntuze ntiworekana n'ivyo basi tukaja gukora ya migambi twariko turavugana. Imigambi, mama, kutambari. Mbe wowe urinda kubaza nyoko? Nyoko niwe agira imigambi, ce nije ndayigira. Arakubwira so wawe mwana aho gitugenda. Bamwe baranantelefona, ahubwo tugende se. Mbiriza ibintu by'uburofa, je ntabyo nkunda. Oya, papa. Rekana n'ivyo basi Uraza tugende. murakora ibyo ndababariye. Rekana n'ivyo Papa, je suis tugende. sérieux, sérieusement. Je suis sérieux. Eh. Genda se. Papa, arakara. Reka, reka. Abengira ibarabara uno munsi ntirigenda. Yamugore turaza turonka umuntu ariko tugira indyadi. Sinzi, reka turindire turabe. Henga abana baraje. Baraje. Wenyine bamwe umuntu ari sérieux, bamwe umuntu ari sérieux. Wowe nawe ikintu ugomba ukora si ikindi, urumva? Genda aza kuba umwanditsi, wewe ucuba umuki umuntu aje kugurisha, aje kugura urupa nyine urugo rero uru rupangu. We nawe ucuba umuntu agiye kugurisha uru rupangu, urumva? Papa, gusa uzoncungurira ya telefone. Umviriza, tugomba turonke 2 miliyoni. Wewe ikintu uri bukore si ikindi, wewe uri kuba uje kugura urupangu, uzurahagarara nka ziranotse, ufate mu mashwana nk'uko nyene meze. Ugare nk'umuntu agiye kugurisha ahantu. Je n'umuhungu wawe. We nawe ugiye kugura hehe? Ugiye kugura urupangu kandi naho nyene ugiye kuhagura. Ikintu uri bukore, genda bigishe ko twari dukeneye abaki, abantu baza kwandika na nyumba kumi aha nyene, tubigishe. Reka bisaba ko tubibonera. None. Sawa, reka twereke ngo bajya baraje.